thangṭha piaktu khuaza kip i au hna law na hmaika ah Kun cio ko hna sehlaw zungzal na thangṭhat awkah. Jesuh vel kha mi vialte sinah phan seh, ceunak kha run thlah tuah. Hi ruahnak bantuk an ngeih khawh cio nakhnga, ceunak kha run thlah tuah. Maw Pathian, sual a kan thlah piaktu khuazakip mi au hna law, na hmai ah kun cio ko hna sehlaw, zungzal na thangṭhat awkah. Fungkhat nun hrawm hna lai, mi kan tlawm deuh rih. Number pakhat. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah nunnak kha a sian. Mi kip caah nunnak kutka a hun cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Maw khamnak thisen in a kan tlanhnak, a zummi kip sinin Pathian biakamnak, lungtak in a zummi misual bik hmanh nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmu colh. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmuh te tik ahcun khuaruahhar in lawmhnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip. Kan caan a tlin cang caah kan thawk pah cang ko hna lai. Hmasa bik ah nihin bantuk ni ceu dawh dam le lawm in a kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hika hmun ah lunglawm thanuam tein family he Bawipa thangṭhatnak ah a rak ra khomi zumtu nu le pa nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Cun online zong in a rak i pum khomi member vialte, kakip i ummi vialte nan cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun a pahnihnak ah caanṭha a kan sersiampiaktu cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Cun keimah zong hi bantuk chairman tlaih ding in a ka timhtuah tuahpiaktu upa le pastor te nan cungah kaa lawm tuk hringhran timi kha van chim chih ka duh. Cun keimah hi atu hi ka zen pah ngai a ruang cu hi bantuk biakinn ah hin chairman dirhmun in ka chan chungah ka dir bal lo ti ning law ka pal lai lo. Mah caah cun atu hi ka voikhatnak si caah ka zenh ngai te naten thla ka cam ve i biatak tein thla ka cam voi nga hrawng ka cam cang. Caah atu cu ka hna ngam ka pal zong an ka ngaihthiam cang lai timi kha ka lung ah um. Keimah hi ZBC ah a lar lo taktak mi ka si. Atu cun ka lar pah cang lai ti zong kha ka van chim duh. A hmasa bik ah kanmah atu deacon upa an van kan thim hin hawile he an hnu ka zul hna le a nuam ngai tiah ka ruah. Cun deacon retreat zong kha kan hnu le an kan tuahpiak le a ṭha taktak. Hi bantuk an kan tuahpiakmi hi kan meeting zong kha a tluang cang lai ti kha ka lung ah um. Zeicahtiah cun pakhat le pakhat kha kan i ngam tuk cang. Le bia aa el ngam ding khi kan si ti lo, aa el siang ding khi kan si ti lo. Mah caah cun nubu pawl zong kha mino zong rak tuah cio u, nan tuah cang si le a ṭha chinchin. Le ka lung chungah chuak ngaimi cu Muko editor Joel nih capo a ṭialmi pakhat ka relmi ah voikhat cu Khrihfabu in upa bantuk mu nubu he Khrihfa upa he retreat bantuk khan kal ti si. Vanchiat ah pakhat pa kha deacon upa hei ti ko si Khrihfa upa ti le Khrihfa upa kha a ka chuak ta lai ti le tiva va kal le ka khan a ra ti lo a tla cang ti si ti chungah cun a ra ti lo an va kawl le eh Khrihfa upa pakhat tiah a pam cang tiah an ti. Mah kha an dihlak in an va kawl i ti kha thin a luang le ti kha a ngan pa le a thlanglei khan va kawl i a ti awk khan thei ti lo i an lak i pakhat pa a holh tlommi te nih anih cho lei kha ti a rak luannak lei kha ti hna lei kha va kai i mah ka cun khi chak lei ah khan a va thi ti si. Mah kha va hmu le a rak ra le bia kha ni rua le zeitindah hawi thlanglei kan hmuh na lak kan kawl na lak ah nang chaklei cun na va kawl in na va hmuh khawh, Pathian nih an fial ko hi an ti le ah si lo hi kan pa hi kan Khrihfa upa pakhat hi hawi nih thlanglei an kal ahcun chaklei kal a kal pengmi si mi ruahnak he aa khat bal lo ani cu a thi zong ah thlanglei thi lai lo chaklei thi lai tiah a ti an ti la hi bantukin kan lung kan i thei cang ahhin cun hmunkhat ah kan kalṭi kho cang lai. Cu nubu zong mino zong aho paoh department paoh kha retreat rak tuah cio u timi kha tlawmpal te van chim ka duh. Cun bulletin hi rem awk um lo. Cucaah cun caan ngeitu vialte kha nanmah le nan caan cio te ah khan thawh khawh rak i zuam te u. Ka tho ṭhan ti lai lo. Cucaah cun kan caan kha kan thawk pah cang lai i hramthawk thlacamtu le kan fale praise and worship a kan sapiaktu ding kha kan hruaitu kha nan rak chuahnak lai kan in sawm hna. Baibal ca kan van rel ta lai. Hebru cakuat dal hra cang 25. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pum lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko usih. Thawka chang he ah. Pa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa kan Pathian, vawlei ah kan tlonlennak, kan um kan kalnak cio ah mi hmu lo na Thiang Thlarau in lam na kan hruai i ni thaizing tuchun caan zong ah nangmah thangṭhat dingin ZBC Khrihfabu vialte na tlang thiang ah kan ra phan cang. Maw kan Pathian Bawipa, kan rat tikah taklawng in si loin kan thilri he na ke hram ah kan ra. Maw kan Pathian Bawipa, atu i nangmah thangṭhatnak kan hman lai dingmi vialte hi na Thiang Thlarau in kan telpi law, thlacamtu in siseh, solo in siseh, Bawipa kan Pathian chawlvat in siseh, khuaia in siseh, na thawngṭha in siseh, kan tuahmi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah si hram ko seh. Kan caan a hram thawk in a lai a dong tiang nangmah Thiang Thlarau in kan umpi ko sawh tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min lunglawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. A hmasa bik ah caṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zapi te kan dir kho kan dir dih. Amah he cun zeizong a tling, Bawipa he umṭi usih. Amah he lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Hmeichia vansang na min ah khan lungdang zeihmanh um kho lo. Siseh amah he amah cu vawlei hi vanram a si. Amah he umṭi cu aa dawh. Hallelujah, Amen. Jesuh lo cun vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. Inn ṭha lo ṭha sui le ngun, dawtmi pum thiangnak van hi, ngaihchiatnak le lungretheih nak petu lawngte an si. Jesuh he umṭi lawng aa nuam, Jesuh he umṭi usih. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchia vansang dingah khan lungdang zeihmanh um kho lo. Siseh amah he amah cu vawlei hi vanram a si. Amah he umṭi cu aa nuam. Hallelujah, amen. Bawipa nunau nu le pa, Jesuh he umṭi lo cu, ngaihchiatnak vawlei chung lo, kan kum vanram hmanh a tling, na mi lawmhnak ding aa lo. cohlang. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Bawipa na nunnak hram na si. Ka hnangamnak ah zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlang. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ah zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlang. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Nizar zarkhat chung kan tlonlennak ah rian a ṭuanmi, sianginn a kaimi, inn a ummi, kanmah le kan um kan ṭhut cionak ah Bawipa nih a kan umpi i kan phu kan tawk loin Ngeihchiah chawva fimthiamnak thazaang zong in cawk khawh le thlen khawh a si lomi damnak a kan pek lawng si loin tuchun zongah a hmaika chuah in amah thangṭhatnak ding caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat chin ko seh. Tuchun a tlang thiang ah hla thiang in thlacamnak in chawva in caan pek in hi bantukin Amah thangṭhatnak ah mipum in siseh, online in a chuak khomi u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. A hlei in tuchun zong ah hin kan hmuh lonak in a sau taktak cangmi kan unau hna zong kan sinah an phan i Julie ka zaangfahnak tein Julia kan dirpiak ta kan kut piak ta ṭhan ta usih. Kan i lawm na ṭhu kho cang. Amah lawng kan dirter lai. Kan ngai tuk. Zeicahtiah Kan sin aa tel lo nak a kum mi si cang i ruah lo pin a hmai kan hmuh ṭhan caah kan in ngai tuk ti kha nan pa zong kan ngai tuk ti kha chim ka duh i Bawipa nih thluachuah in pe hna seh lam in hruai ko hna seh. Pu Za Cung te chungkhar zong kha hung kan dir piak ve ta ko u. Ve chikkhat te nan hung kan tlon lio ta zong ah Pu Za Cung te chungkhar an si ve. Anmah nan ṭhu kho cang kan i lawm. A dang kan dirter mi hna na dir ding si ko na tein ka dirter lo mi hna zong nan um kho men i ka ngaithiam te ko law. Khrihfabu hi bantukin Bawipa nih thluachuah kan pek i zarhpi zing zingkhat te nikhat ni in zarhtini tiang kan tlawng kan leng i kanmah le kan khur cio kan kan cawh i kan le ka zeng cu pathian ka ka zeng kan le ka chung cu ka zeng pathi cu he ka ka khu cu he ka Tu mamar hi kiti ta a bin ding me le ta a mi ding patheng pu le ta chu ko na atong ko na kan pu he asunong ti to pakari ka the the asung loi tuk Bawipa tha tuk ti kha hun chim than ta ka du Bawipa nih tu chun chan zongah thlarau lei kap in nan ti hal nan rawlṭamnak Bawipa nih in theihpiak hna sehlaw tuchun i kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah damnak khimnak thazaang a si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Asiahcun kan caan kan peh thluahmah lai i Baibal cawnnak lei ah chikkhat te ka hun kai ta lai. Caan tampi ka lak lai lo. Seven dispensations kan cawnmi a chan thumnak tu chun ah kan kal lai. A chan hnihnak kha kan dih cang i tuchun hi a chan thumnak man in authority over the earth. Minung nih hi vawlei ah hin nawl an ngeihnak chan a si. Cucu kan hnu zarh hmasa ah khan Noah le a chungkhar minung pariat lawng kha ti in Bawipa nih a kham hna i vawlei hi a sual tuk cang caah Pathian hmaiah a sualnak hi a rih tuk cang caah Bawipa nih minung ka sermi hna hi kaa ngaihchih a ti i ti bakin a ṭawl. Vawlei hi ti bakin a ṭawl. Vawlei cungah a sang bikmi tlang tlang a zik khin ti khi peikul a va sang rih ti si. Cucu Pathian bia a si caah minung zei bantuk minung nih dik an va tah ve hnga? Ahohmanh tah tu an um lo. A taktak ah cu Pathian bia a si. Pathian bia nih tlang tlang cung in tlang a san bik cemnak in kha a zik in ti khi peikul a va kai rih ti. Peikul a va kai rih cu tluk cun vawlei hi ti nih a khu e ti kha a chim duhmi si. Cucaah tuak hmanh u law literally ning te a cafang ning tein kha tlangpar in ti nih a va kai rih i peikul a va san rihmi khi zei bantuk minung nih dah an tah? Aho nih cun dah a va tah hnga? Zeitindah peikul thengtheng cu a va si hnga ti hi tuak hmanh u law minung thluak in a si kho lo. Cun logically zong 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 in a si kho lo, a zeiti le buai hmanh a si kho lo mi si. Sihmanhsehlaw a tatu Bawipa a um caah Bawipa nih a ṭialmi a si ti kha chim ka duh i Pathian bia a si caah Bawipa nih hihi a si tiah a fehtermi a si caah hin kanmah kannih nih a si kho e si kho lo e ti pawl khi argument mu zeihmanh chim ding khi kan ngei lo. Bawipa nih a chimmi a si caah a bia a si caah lunglawm tein lung awṭawmnak ngei lo tein cohlang ko usih. Vawlei hi Pathian nih ti in a ṭawl ti kha a chan hnihnak a donghnak a si. Ti in ti ṭawlnak in minung sermi minung vialte a nungmi vialte thaw a ngeimi vialte thah dih an rak sinak kha a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi tiin thah rumro in cun a si kho lo tiah a ruah caah vawlei a zohkhenhtu a uktu dingah Noah le a chungkhar minung pariat a zuah hna i cun saram zong ah khan a nu a pa ti khin a khuah a khuah te khin saram kip zong kha Bawipa nih nunnak a pek hna i a zuah hna ti kha Baibal ca nih a kan chim i Cu thawk cun hika hin Genesis pakua pakhat in pahnihnak tiang zeitindah ṭial tiah cun Pathian nih Noah le a fapa hna cu thluachuah a pek hna i fa tampi in ngei hna u law nan fale cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh. Vawleicung saram vialte, va hna le saram hna, phun hna le nga hna zong nga hna zong nih an in ṭih hna lai. Annih cu an dihlak in nanmah kut ah ka chiah. Nanmah kut ah nanmah kut tangah chiah an si a ti. Hihi Pathian bia a si. Kha a chan thumnak ai thawknak Bawipa nih Noah le a chungkhar minung pariat kha nawlngeihnak a pek hna i saram hna tangah va vialte thaw a ngeimi a nunnak a zuahmi vialte uk dingah an cungah nawl ngeih dingah hi vawlei ti in a ṭawlmi thianghlim tein a chiah cangmi a thianh cangmi vawlei uk dingah vawlei ah hin khuasak dingah Bawipa nih a thlah hna i vawlei va khat u tiah Bawipa nih thluachuah a pekmi hna a si. Cucaah vawlei ah hin Noah le a tefa nih khan karh hram an hun thawk ṭhan i an hun uk ṭhan. Genesis 11 pakhat in pali tiangah zeitindah a hun zulh ṭhan tiah cun hlan ahcun vawleicung mi vialte hna nih hin holh phun khat lawng an rak ngei i bia an rak hmanmi cu an i khat dih. Nichuahlei i an hei i thawn tikah Shinar ram ah khan nelrawn pakhat an va phan i cuka ah cun umhmun an khuar. Cun annih nih an i thawh i, Atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a chungah innsang pakhat a par vantawng in kan sak lai. Kan thang kan i chuah lai i vawleicung hin kan i ṭhek lai lo, an ti. Noah le a fale pariat an hung karh thluahmah i an hun tam deuh deuh vawlei ahhin khahram an hun thak an hun phak ṭhan khah caan an hun phak ṭhan ahhin vawlei ahhin holh pakhat lawng kha an rak hman i Khatikhan hmun khat te ahcun an hei um i nichuah lei an hun i thawn deuh tikah Shinar ram i nelrawn pakhat an va phan i cuka cun khua pakhat kan tlak lai i vantawng in inn kan sak lai ti kha biaruahnak an hun ngei i kan thang kan i chuah lai ti kha anmah nih an chimmi cu si. Bawipa nih an lungput an thazaang zeizong vialte kha Bawipa nih a hmuh tikah hi tining hin a si kho ti lo. Zeicahtiah hi minung pawl ka zuahmi hna vawlei khat ding in kar ding in ka nganhmi hna hi an ka thei ti lo. Zeicahtiah kan thang kan i chuah lai i vantong in kan sak lai tiah anmah le anmah kha lungpuamnak kha an hun ngei cang i Pathian zeirel lo sertu Pathian an nunnak petu Pathian kha an hun philh cang i zeirel lo in an hun um cang tikah anmah thazang an hun i bochan i cuticun an thang kha chuah an hun i tim tikah minung cungah hin porhlawt le ruamkainak in a hun khat cang ti kha Pathian nih a hmuh tikah a si kho lo. Hi hna pawl hi ka ṭhen hna an hau cang ti kha a hun hmuh tikah Genesis ṭhiamṭhiam atu i dal hlei khatnak cang li tiang kan rel, atu cu cang sarih in cang kuanak tiang ah Bawipa nih zeitindah a hun ti hna tiah cun, cucaah cun pakhat le pakhat an holh an i hngalh khawh nakhnga lo vung kal u si law an holh kha vung danter hna u sih, a ti. Cuticun Bawipa nih vawleicung khuazakip ah a ṭhek dih hna i khuapi ser cu an ngol. Cu khuapi cu a min ah Babel an ti. Zeicahtiah cuka ah cun Bawipa nih mi vialte kha an holh a danter hna i cuka cun vawleicung khuazakip ah khan an i ṭhek hna, a ti. Khakha an lungpuam ning le Bawipa an zuamcawh ning kha Pathian nih a hmuh tikah vung kal usil an hual vung danter usi a ti. Hika hmun ah hin Trinity kong kan cawn lio ah khan hika zawn hi biatak tein kan hung lak chihmi khi a si. Hi nih hin Pathian Trinity a sining kha Trinity God a sining kha hika hmun ah hin a langhter. Pathian nih hin vung kal usil an holh vung danter usi a timi a ti tikah khin vancungmi pawl khi midang pawl khi a hei sawmmi hna si loin amah Pathian Trinity a sinak kha hika hmun ah hin a langhter ti zong kha chikkhat te hun tenh ta chi ka duh fawn. Cucaah hika hmun ah hin Bawipa nih ka zoh sawsawh hna ahcun anmah tein an thang an i chuah lai sertu kha an ka philh lai i cuticun lungpuamnak le an chung an lak ah hin lungngannak le sertu zeirel lonak pawl kha a karh thluahmah lai ti kha anmah anmah le anmah i bochannak kha a kar lai i Pathian i bochannak kha a tlau thluahmah lai. Hi ti ning cun dohtu an si lai ti a hmuh tikah biaceihnak in a donghter ṭhan. An holh kha a danter hna tikah pakhat le pakhat kha an holh an i thei kho ti lo i cuticun khuapi ser cu an ngol i an i ṭhek dih i cuticun tlau hram an hun i thawk ṭhan, biaceihnak an tong ti kha hika hmun ah hin a lang i a chan thumnak i biaceihnak in a donghnak cu holh i dan in i ṭheknak in biaceihnak an tawnnak a chan thumnak a donghnak a si ti kha ka hun chim duhmi si. Bawipa nih a rem ti ahcun a vun changtu ah chan linak kan hun pe te lai. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha in um ko seh. Thawngthannak chung le kan van lut cawl ko lai. A hmasa bik ah lunglawmnak kan holy song system khi kan fale nih ṭha taktak in an kan tuahpiak i kan lim cang. Nizan zong kha an kan limpiak cang. Cucaah kan zapi tein lunglawmnak kutbeng ta usih. Kan fale nan cungah kan i lawm. Nizan zong kha ve zei echo peting ta a ṭhingmi kha aw a ṭhattermi aw a fimtu kan ti lai cu. Kan nu te pawl le tungte te pawl aw a ther taktakmi aw ṭha lomi pawl kha aw ṭha in a chuahtermi aw ṭha deuhmi hani le keimah pawl kha ṭha deuh chinchin in a chuahtu kha nizan kha Avis pa nih a u song hna an kan bunpiak an lim cang. Mah caah cun ṭha tein hman khawh a si cang. Ṭha tein hman khawh a si cang. A duhmi paoh hman cio hna ding zong kha kan i sawm hna. Hlan zong a ngah, hman zong a ngah, ṭha taktak tunu in singsong service nan tuah lia nan tuah lai i kan nu te pawl tungte te pawl an chan chungah hlasak voi khat hman thia bal lomi pawl vialte kha kan sak ter hna lai. Kan song system ka ṭha tuk. A ṭha deuhmi ni kan hman ahcun ka lung ka lung a tling lo. A ṭha lo deuhmi pawl kha kan hman hmasa hna lai timi zong kha lunglawmnak chim pa in chim ka duh. Ngaihchiatnak atu zar chungah Hriphi kan unau Pu Ceu Uk a chuapi a far nih mual a kan liamtak. Cu he pehtlai in kan Khrihfabu in kan pastor le rianṭuantu nih an ngaihchiatnak kan va hrawmpi hna timi kha thawngthanhnak kan duh hna. Cun ZBC USA Sporting Committee nih thawhvo tukmi kha keimah a si lo ahcun OS pa Dyna pa sinah khan pek khawh a si timi zong kha thawngthan kan duh hna. Pek cio ding zong khan sawm le nawl kan duh hna. Mah cun parking kong parking kha a thawh ciami nan cungah kan i lawm i a thawh rih lomi nan cung zongah kan i lawm ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah cun nan thawh lai caah. Family kha 300 a si lai. Mah cun single kha 300 ṭhiamṭhiam a si lai. Mah cun singka zong kha kan hnulei ka chim cang bantuk khan va nupi a ngei rih lomi zong nih khan nupi le caah parking pahnih ca zong kan thawh lai nan ti ahcun hamci a khawh si. timi zong kha thanchih kan duh hna. Mah cun atu hi kan pastor kan pa Thla Sung pa le secretary Sa Biak Cung kha kan sinah an um kho lo. Ka pa Thla Sung pa cu an sawm nan thei dih. Ma cun secretary pa hi atu ka chimmi CBC USA Sporting Committee he pehpar in ani hi rian tampi a tlei. Zophei zong ah a tlei. Malka zong ah hin rian a ṭuan i an rianṭuannak ah hlawhtlinnak an hmuh khawh nakhnga thlacam bawm hna usih. An hmurka an leidang zong Pathian nih hman hna i ram le miphun ca le amah a ram kauhnak caah Pathian nih hman ching ko hna seh timi zong kha chimchi ka duh. Mah vial cu sisehlaw kan hrel sualmi um ahcun chairman sin zong in than than kho an i zuam lai i keimah ka di in mino nih an than an van pe te lai. Ka lawm. Thawngthanhnak tawite kan van nei ve ta lai. I kan hnulei zarhzarh hmasa ah mino nih caw kan that i sa kan zorhmi hna an kan bawmmi nu le pa member nan dihlak cungah kan lawm i a ba te zong in an kan lakpiakmi nan cung zongah kan lawm i mah te kha tangka a ba mi te kha a pe dih lomi kan philh sualmi um si ahcun mino upa pakhat khat sinah rak kan pe te u law timi te kha mino rianṭuantu hna nih an cah hna. Bantuk le theihternak bantukin kumpi kum khat chung thlacamnak in kan netmi ZBC mino camp cu a ra laimi thaizing kiptu nilini May ni 19 nilini khin kan kal cang lai. I mah kal caan te kha nulepa zong nih thlacamnak te he rak kan bawm u law hika hmun hin biakinn hi a hnu bik pahra in kan thawh te lai. Pakua le cheu cun biakinn phak khawh dih kan zuam lai. Camp a kalmi vialte kha pahra in kan thawh lai. Nilini in kan riak lai i hika hin suimilam pakhat lamkal si. Zarh teni zan tiang khi khika hmun ah caan kan hmang lai. Thlacamnak he choir zong practice zong kan tuah beh lai. Zarhpini zingka khi pariat in kan rak tlung lai i hika hi pakua kan phan te lai. Mah te kha thlacamnak tein kan bawm teu timi kha van chim kan duh. Cun hika hmun ah rawl chuan in zaanghlei in kan cawipiak mi hna kan rian ṭuan ṭi hawi nan cungah kan alawm. Minung pakua nih rawl an kan chuan piak te lai. Tuten ah camp ah hin mino kan nau le a kal kho ding min a saimi hna hi 73 an si. 73 nih Pathian lawmhnak, Pathian sinah hnangamnak lawmhnak, hrinṭhannak lawmhnak thar kan hmuh khawh nakhnga ding caah nu le pa nih thla kan campiak u law rianṭuanmi rawl chuangmi he kan dihlak in minung 90 hrawnghrang kan si. Hi kha vialte caah atu hi zumhnak in camp kan tuah ti tikah Khrihfabu nih budget in kan suaipiak ko nain a tam deuh cu zumhnak in kan kal. Nu le pa zong nih mino hna zong nih rianṭuan khomi nan ti khawh tawk cio te nan chawva cun nan ti sik en hna chati ngapi te bantuk tete zong kha hlut khawh a si. Atu tiang hi zei kan kai rih lo. A hlei in facang hei te bantuk an thor te hei te bantuk na cu Khrihfabu nu le pa tampi kan neih ko hna caah khan te nanmah kut cung in hlawhtlinnak kan hmu lai timi te kha zumhnak kan neih caah khan nithum ni hlan tiang popo cu hlut khawh an si. Facang a si ah, chati a si ah, ngapi a si ah, cite a si ah, dangdang in mehmuai tisik an hnah an thor memphek hlut khawh a si. Mino rianṭuantu pakhat khat sinah thawng kan then te law vikvak ti zong ah khan net in zong ah kan lak khawh ko timi te kha tuzan tu chun zan lei ah van sawm kan duh mi hna si. Lawmnak tampi ka nei. Mah vial cu si lai. Kan zapi hi dir kho vial dir u selaw thangṭhatnak hla in. Na sualnak ca ing Jesuh a umnak hmun a um maw? Inn khar king in lu awk a ra mi sual. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak le ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi te kan dir lai i ka ngei vialte pek hman ning law timi kha kan sak lai. Thla kan cam lai. Aduna le kong pacang na so ti le sio po cung na tat lui lui tia madu pare ria thlang tu ka khazing hring po na so ti le zong na ting tia ta ka tlong le na zong le ta kha zo ha na phing zaki zana phang na le khara ving sang ning ping pacang rung na tai na ma ta malu sa chaka tu zamon na chu dang ti ya ta nam pathu hlu ya ta atu ching cheng zong le hi na ma thang cha na cheng chu cha rai na ma seng ko na zo da cha long na ka na ming ka cha thang cha ve ko po ma long cha chang be na ma ta dang na ma pi cha ka tio kheu hre kheu na ma pi cha ka ma pu chung teng zong a chu cheu ru cheu khi chang se ki tle chu chang se a hring pu zong a chang se na phe hrang le ta ka va chu khu ko hi ve ko po ma chu zong he a si a vo nu zong le ta na ma ta thu ma chu pala bong hnang ma song pe ke ve ko po ma long chang be pi tu ve ti zong na thla chu na kha ta pa zu he la na ma le ta pi chen zia zong ka fiang ching ching a he ta phe lang zong le ma le ve a he thlu ve pi du na thing long ka chun hu khu na ruan a pu chun na ma ta na thla chu na kha ma zu pa zu ke ka chu chang se ka cheng a tang le po ka hring na ka ze zong ti na ki pa le te pi ko a ta thina sang cheng tia matlang to ka bui po Jesu Christ na minga ta ning dung sang so na ka che ka po ka khazing. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ca thiah thin pu timi thazaang kan i la ṭi hna lai. Bawipa. Zate dir in Bible ca rel ti ding kan sawm hna. Tuchun caan ah kan rel dingmi cu Korin khatnak a ngan 15 a hme 35 in 58 tiang kan zapi rel ṭi hna usih. A cheu nih nan i thawh i zeitindah mithi cu nunnak ah thawhter a si khawh lai? Zei bantuk pum dah a ngeih lai nan ti lai. Mihrut vawlei nih thlaici na tuh tikah a thi hmasa lo ahcun a keu ṭung lo. Cun changvut ci a si zongah thlaici dang a si zongah vawlei nih a tuhmi cu a cite cu pei a si ko cu. Pumtling a si cangmi kung a cang ding kha a si ṭung lo. Pathian nih cu cite cu a duhmi pum kha a pek ko. Thlaici kha amah le a pum cio a pek ko hna. Thilnung kip nih an ngeih ciomi tisa hi an i khat dih lo. Minung nih tisa pumkhat an ngei. Saram nih phundang, va nih phundang, nga nih phundang an ngei. Cun van pum an um i vawlei pum an um fawn. Van pum hna nih dawhnak phunkhat an ngei i vawlei pum hna nih dawhnak phundang an ngei ve. Ni nih amah dawhnak te a ngei i thlapa zong nih amah dawhnak te a ngei ve. Cun arfi nih khin dawhnak dang tete an ngei i arfi lak hmanh ah cun dawhnak a phunphun an um. Mithi cu nunnak i thawhter an si tikah cun hitihin a si lai: Pum cu vui a si tikah a thi khomi a si, thawhter a si tikah cun a thi khomi lomi a si lai. Vui a si tikah a mui a chiami le a dermi a si. Thawhter a si tikah aa dawhmi le a ṭhawngmi a si lai. Vui tikah vawlei pum a si. Thawhter tikah thlarau pum a si lai. Zeicahtiah Cathiang nih mi hmasa bik Adam cu minung ah a ser a si. Sihmanhsehlaw Adam hmanung bik cu nunnak petu thlarau a si. A um hmasami cu thlarau pum kha si loin vawlei pum kha a si deuh. Vawlei pum hnu ah khan thlarau pum cu a ra. Adam pakhatnak cu vawlei dip in sermi a si. Adam pahnihnak cu vancung in a rami a si. Vawlei ta a simi cu vawlei in sermi bantuk cu an si i vancung in a rami bantuk cu vancung ta a simi cu an si. Vawlei in sermi mui kha an i hruk bantukin vancung in a rami cu kan i hruk lai. Ka u le ka nau hna, ka chim duhmi cu hihi a si. Thi le sa nih cun Pathian pennak cu a co kho lai lo. Cun a thi khomi nih hin thi khawh lonak cu a co kho ve lai lo. Biathli pakhat kan chim hna hmanh lai. Kan dihlak hin kan thi dih lai lo. Sihmanhsehlaw chikkhatte ah kan i thleng dih lai. Muko hmanung bik tum caan ah cun mitṭhep ah kan i thleng dih lai. Zeicahtiah cu muko cu a nung ṭhan tikah a thimi hna cu a thi kho ti lomi an si lai i kan dihlak in kan i thleng dih lai. A rawk khomi hi a rawk kho lomi in thuam a si lai i a thi khomi hi thi khawh lonak in thuam a si lai. Cun a rawk khomi nih a rawk kho lomi aa hruk i a thi khomi nih thi khawh lonak aa hruk tikah cun Cathiang nih thihnak cu hrawh a si cang, teinak cu a tling cang a timi kha a tling lai. Thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um? Thihnak mifahnak na pek khawhnak mual cu khuazei ah dah a um? Thihnak nih fahnak pek khawh mual a ngeimi cu sualnak in aa lakmi a si i sualnak nih a ṭhawnnak cu nawlbia in aa lakmi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ah cun i manh lo ngaiin um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lai lo ti kha nan hngalh. Pathian nih kan zati za thluachuah kan pe piak ko seh. Pathian zaangfahnak caan ci atu caan te hi a si. Damnak mu caan cu atu a si. Velngeihnak caan hi a ni dem cang i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Kan Pathian mithiang nih a ti. Kan ca caan ṭha cu atu a si. Kan nunnak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan ni caan ṭha a si. Thaizing ah zei kan ton lai kan hngal lo. Thaizing ca i porhlaw hlah. Pathian zaangfahnak tu kha ruat law. Mi sunglawi caan hi hmang a har cang lai. Semnak lungrawn kan khua ah atu caan hi caan ṭha a si. Kan ca caan ṭha cu atu a si. Kan nunnak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Maw Pathian, na fale kan nunnak hi zei a lawh lai kan hngal lo. I rel thiamnak tu kan cawnpiak law. Kan umkal nak kip ah Thlarau Thiang in kan hruai law ti dai pawng ah ramhring lak ah kan bawhter ko. Kan ca caan ṭha cu atu a si. Kan nunnak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Group song a kan sak piaktu upa Zakhia le hoi le a phoih pawl cungah kan lawm tuk timi kha kun chim ta ka duh i hlak vun cam hlan te ah hall i kan vun bunhmi sound system zong kha apnak ka te kan vun tuah chih lai. Apnak hei ti tikah thlacamnak cungah a vun telh chih kha a si ko i cu hlan ah te ah vun tlawmpal te comment vun pek chap ka duhmi cu kan hnu zarh zarh khat chung kha Mirang pawl nih an kan bunh piak i mino pawl nih herh ning in kan bawmh mi khawh mi tete kan bawmh ve hna i ni zan ah khan an dih i kan music director Thawng Cin nih ti ning ahcun hika i a ummi kan song system nak khan a let tampin a ṭha i gym a va si ca tu khin a aw hi hi tluk hin a lung deuh lo i si ko, zeihmanh a voi awk um lo, a ṭha ngaingai tiah kan ti. Kan lung cu a hmui ngai ko i kan hman tikah kan fale taksa thinlung thlarau an damnak seh, Khrihfabu nih sullam ngei tein kan hman khawhnak hnga ding kha kan lungchung tein thlacam cio hna usih law. Cucun vun chapchih ka duhmi cu mixer a thar kan cawkmi channel 48 a simi khi ka lei hman ding kan ti na tein khan hika lei hi kan i pumhnak siseh ka lei tu in hmang usih law kan ti ka hin kan bunh i cun hika kan hman liomi tu kha ka lei khin kan ṭhial a mixer te lawng kha maw ke ti aw ṭhingnak te kha cheukhat cun nan vun thei thiam lai lo nain hika ka cung i aa thlaimi hi maih si i khika khuaya cung i zong khi pali khi khi zong khi atu a thar in hin cun a zapi tein kan hman khawh cang lai. Cu hlan ah khan cun rak i hmang kho lo i hika hla kan remh tik hin kan duh ning aw kha thang kho tawn lo i tunai i Mary pa nih mei a vun i tlaihmi zong kha ṭha deuh in vun tuah le tlaih hau ti lo timi kha kha bantuk te zong kha ṭha deuh in vun kan tuah piak cang lai timi te zong kha hun chap chih ka duh i kan zap tein thla kan cam hna lai. Keimah tu ni thang in ka cam lai i kan lungchung cio tein thla cam hna usih timi te kha vun sawm kan duh hna. Bawipa, kan i lawm, nangmah nih na kan dawt i tuzing tuchun caan zong ah hin Bawipa na fale kan nih minung hi zat hi na biakinn thiang ra in nangmah kan in thangṭhat ṭhan khawh caah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Kan sualnak rel cawk lo he na hmaika kan rai kan kun ṭhan. Kan tlamtlinnak rel kan tlamtlin lonak rel cawk lo he Bawipa na hmaika kan kun i thla kan cam ṭhan. Bawipa nangmah kan in thangṭhat ṭhan. Kan sining cio tein na kan cohlan i Bawipa kan sining cio tein nangmah kan in thangṭhatmi na kan theihpiak i Bawipa na kan cohlan caah kan i lawm tuk. Bawipa kan ṭin tikah Bawipa kan taklawng kan ṭin lai lo, thazaang thar zeimawzat he kan ṭin hrimhrim lai ti zong hi zumhnak kan ngeih caah Bawipa kan i lawm tuk. Kan in thangṭhatnak caan kan hmanmi te hi Bawipa nangmah nih thlawn na kan chuahpiak i na Thiang Thlarau in na kan kilven caah Bawipa kan i lawm. Bawipa kan Khrihfabu na kan dawt. Nangmah nih na dirhmi sin hi ni caan tiang lam na kan hruai. Dawtnak le zaangfahnak he Bawipa na kan umpi. Caan tampi harnak kan tong, caan tampi i theihthiam lonak zong Bawipa kan tong sihmanhsehlaw nangmah nih lungsau thinfualnak na kan pek i nihin ni caan tiang hi Bawipa na kan hruai, na kan umpi, kar kan hlan ciahmah caah Bawipa kan i lawm tuk. A tang rihmi caan zongah Bawipa hi Khrihfabu hi zeitiang dah a hmunh lai i zeitiang dah kar kan hlan khawh lai ti hi Bawipa kan hngal khawh lo. Zeizong vialte hi nangmah kut ah ummi an si. Zeizong vialte hi nangmah thawngin an si. Minung nih khua cu kan khan, lai cu kan rel, kan thluak nih a tuaktan khawhmi kha kan tuak, kan tan Bawipa kan si khawh chung thazaang cu kan chuah. Sihmanhsehlaw zeihmanh hi Bawipa thluachuahnak na pek hna lo le nangmah na hna a tlak lo ahcun Bawipa kan ca ṭhatnak an si bal lo. Bawipa kan khan thiam lo, kan hngal lo, kan tuaktan thiam lo kan ti lio zongah nangmah nih thlaw na kan chuah na kan umpi ahcun Bawipa zeizong vialte hi ṭha lei kam ah Bawipa na kan merhpiak ti hi zong hi kan mit nih a hmuh cah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa minung fimnak cu a herh hringhran. Nangmah nih thluak cu na kan pek, thil ti khawhnak cu na kan pek. Sihmanhsehlaw nangmah lamhruainak le nangmah umpinak le hnatlaknak tel loin kan minung sinak in kan tuak kan tanmi cu pokpalawng an rak si ṭheo. Bawipa nangmah nih ka lam kan hruai ko, kan umpi ko. Kan kan khuakhannak, kan lairelnak nang nih hna kan tlakpi law a ṭha bikin lam kan hruai ko. Kan i ṭhithruainak ah Kum khat chung kan cawlcanghnak ah kan tuah cangmi siseh, kan tuah rih lomi siseh, Bawipa nangman i lam na kan hruai, na kan umpi lai caah Bawipa kan i lawm tuk. A hme bik in a ngan bik tiang, hruaitu bik in Bawipa ngakchia bik tiang nangmah nih lam kan hruai ko, kan umpi ko. Dawtnak, i theihthiamnak, lungsaunak he Bawipa nangmah nih lam kan hruai hram ko tiah zaangfah kan in hal. Bawipa mino si hna seh, Sunday school si hna seh, Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i kar khat hnu kar khat tein hmailei ah kan kar thluahmah caah kan kal thluahmah caah kan i lawm tuk. Sunday school zong an i ṭhithruainak ah Bawipa nangmah nih na umpi hna. Bawipa High School Ministry zong nangmah nih na umpi hna. Building thar an hmanmi zong Bawipa sullam ngei tein an hman i siasiamah te zong nih lungsau thinfual tein an cawnpiak khawh hna caah Bawipa kan i lawm tuk. Mino zong hmaizarh hi Bawipa khemhkal kan i tim. Minung sinak in kan khaan sawsawhmi si loin Bawipa nangmah bia thiang bianung kan theihnak le kan hngalhnak le kan i ṭhanchopi taktak nak dingah kan i nunpi taktak nak dingah Bawipa thlaw kan chuahpiak law a kaitu vialte nang nih umpi ko hna. Cawnpiaktu ding sia Enok pate zong nangmah nih thluachuahnak pe ko, Thiang Thlarau lam kan hruai ko tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Ministry dang, missions na seh dangdang vialte zong nang nih thluachuahnak pe hna law umpi hram ko hna tiah zaangfah kan in hal. Kan Khrihfabu chungah zawfakmi tampi an um, tampi an dam cang. Bawipa a dam rih lomi te zong an um hna. Nangmah nih damnak tlamtling tak an hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Kan Kawlrampi zong Bawipa dothlennak kan tuah cuahmah lio si. Tampi nunnak thisen a luang cang. Tam tuk harnak an tong. Kum zeizat dah kan rauh lai kan hngal lo. Bawipa atu kum ah kan si khawh tawk in thazaang kan chuah. Hmai kum ah hinak in fak deuh in chuah kan herh kho men. Zeidah kan lawh lai ti kan hngal lo, nangmah ṭhithruainak tang le humhimnak tang kan um ko ti hi kan zumh. Thlennak taktak zong na kan pek lai ti zong hi kan zumh cah Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah nih thazaang kan pe ko, kan umpi ko, lam kan hruai ko. Dothlennak taktak kan hmuh khawh nakhnga ding zong tiang Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Vawleipi zong Bawipa a dam thluahmah nakhnga nang nih kan zaangfah ko. Ukraine Russia ral zong Bawipa nangmah nih na hmuh ko, nangmah nih na theih dih ko. Thil sining vialte hi Bawipa nangmah nih na hngalh dih ko. Daihnak lei ah, ṭhatnak lei ah na kan hruai hrimhrim lai ti zong hi kan zumh cah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa ni zan zarh chungah Bawipa kan bunhmi sound system zong tlamtling tein kan lim khawh cah Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah kan in thangṭhatnak ah, Khrihfabu kan cawlcanghnak ah, Bawipa Sunday School kan cawlcanghnak ah, Khrihfabu program vialte Bawipa kan tuahnak le kan ṭuannak caah Bawipa ṭhahnem santlai siseh ti ruahchannak he Bawipa tangka tampi dih in kan tuahmi a si caah Bawipa nang nih thlu rak kan chuahpiak ko. Bawipa sullam ngei tein taksa thinlung thlarau damnak caah kan hman khawh nakhnga nangmah nih Bawipa lam kan hruai ko, thlaw kan chuah ko. Hi tangka tampi dih in kan bunhmi speaker vialte, subwoofer vialte, mixer vialte, thilri vialte hna hi Bawipa na kut ah kan in ap. A ṭha bikin nangmah nih thlu kan chuah law caan saupi chung kan hman khawh nakhnga Bawipa nangmah nih thlu rak kan chuah in lam kan hruai in Thiang Thlarau na kan umpi ko tiah zaangfah kan in hal. Tu chun caan kan theih dingmi na thawngṭha zong Bawipa hika rami vialte caah, online ngaimi vialte caah taksa thinlung thlarau damnak a kan petu thawngṭha si khawh nakhnga thlu kan chuahpiak law Bawipa a chimtu ding na salpa hmurka lei dang zong nangmah nih hmang hram ko. Kan nunnak, kan caan, kan zeizong na kut ap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. nuam hna lai khua zei lo a tang na tawn pumsa lo sa lo a maw thlarau lo a dah na tu mi cu na zon cha te hna lai. Tukforhnak ah nan tlu, ril ve sualnak hnga lo. Ralring tein um u, nan thilrit i chawm u, Khrih nawlbia zul cu a si. Ṭhatnak tuah kha ma hlah u sih Khrihfa hna. Mi cungah ṭhatnak tuah i zuam u. Na tuhmi vialte cu na zung ṭhan hna lai khua zei lo a dah na tuh tawn. Pumsa lo a maw thlarau lo a dah na tuhmi cu na zung ṭhan te hna lai. Lungpuam in a um hlah, kan ṭuan ciomi rian cu a king thlai thiam u sih, midang chim hau loin thil ṭha hmumi i hrawm u. Ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih Khrihfa hna. Mi cungah ṭhatnak tuah i zuam u. Na tuhmi vialte cu na zung ṭhan hna lai khua zei lo a dah na tuh tawn. Pumsa lo a maw thlarau lo a dah na tuhmi cu na zung ṭhan te hna lai. Hallelujah. Hla kan rempiaktu kan fale nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Ngaih nuam tuk. A dih lai hi ka siang ngai ka siang lo ngai ngai. Request tuah ṭhan kan duh ngai ko hna. Kan tlangtar teinak nun kan dihlak in rel ta usih zaangfahnak tein. Ka fale kai chia rih hna lai i kanmah nu le pa lawng te kan rel lai. Zaangfahnak tein kan dihlak in dir ta usih. Dir bu tein kan rel ta tuah lai. A ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Thlacam ta usih. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Kan phu kan tawk loin na kan cawi i thluachuah na kan pek. Tuchun caan zongah na ke hram rat in kan tlamtlin lonak, kan sualpalnak le kan chambaunak rel cawk lo he na ke ah kan na ke hram ah kan rak ra ṭhan. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin na bia in kan cawm ṭhan law, Bawipa na hla in kan cawm ṭhan law, kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah thlarau tirawl a si i teinak petu, ṭhawnnak petu a si khawh nakhnga, na biatak kan pemh khawh nakhnga Thiang Thlarau in kan bawm hram ko tiah kan in sawm. A chimtu a ngaitu kan nunnak kan zeizong vialte na kut ah kan in pek, nangmah sunparnak caah kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan mino chairman pa nih thawng a thanmi hun bet chih ka duh i khoika dah a um cang. A hmasa a kan thanmi ah khan a tlawmpal te ka hun bawmh ta duh ve. Zeicahtiah kan fale kan mino minung 76 nih camp kai ding i sign up an tuahmi min an thutmi cungah kaa lawm tuk hringhran. Keimah duhning le bang ahcun a thuri lomi zong kai viar ko hna usih ti zong hi ka duh ngai. Cun ti ning law kan fale nih nang ṭha tein rian kan ṭuan komi hrawktu na si an ka ti sual lai ka phang i a tam khawh chung an kai kha ka duh bia khi si i an annih cu systematically tein rianṭuan an duh caah registration kha an tuahmi si. Registration a tuah lomi zong va kai ve u ti kha a sullam cu a si ve huai lo caah ka chim ngam ti lo. Amah um um ko cang seh. Hika i a ṭhumi vialte khi sign up an tuah le tuah lo zong ka thei ti lo i nan dihlak in nan tuah viar lai tiah ka ruah i 76 cu Bawipa nih kan zaangfah hram ko seh. Kan nu le kan pa vialte zong nih hi vialte minung 76 sign up a tuahmi vialte biatak tein an i hlawkpi khawh nakhnga tiah rawlchuan lei zong in a bawmtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun nithum chung an ei an din ding vialte tlangtlatu kan pa le kan nu le nan cungah kan i lawm i an ei ding an din ding vialte zong thaizing in cun a rak phan thluahmah lai tiah zumhnak ka ngei i kan chairman pa nih khan cun mino upa zong kan chawnh u law nan inn te ah kan ra lak ko lai tiah a ti. Kan nu le kan pa cheukhat cu aho dah ka chawnh lai tiah a chawnh a chawnhnak ding hmanh kha nan thei huai lai lo ka ti i ka thinphang cia. Cucaah chawnh hau lo tein biakinn te rak pu ko u law ti zong kha a chapchi ka duhmi cu a si. Phone number a kawl chukcho ai harmi pawl cun phone chawnh zong kha cheukhat cu phone number call kha kan i har tuk hui lai ca khan biakinn a rat kha nan caah a fawi deuhmi hmanh tampi nan um kho men. Cucaah biakinn te ah hi zarkhat chung kan um peng ko lai. Custodian he OS he pastor he kan um ko lai i cucaah zeitik caan paoh ah biakinn ah ratpi khawh a si. Cun an thur hna makphek hna nan rak put sia cu zikhe te ṭa kan ngei fawn i a tlau lai lo, a rawk fawn lai lo i nan putmi paohpaoh kha zikhe te ṭa khin kan benh dih ko lai i a ṭha ko lai, ṭha ko lai. Cucaah biakinn te zongah rak put khawh a si ko ti zong kha chim ka duh i kan hnulei ah New Life Ministry caah ka ti i dongkhat donghnih nih kan inn rak la te nan ka ti i ka lawm tuk. Mah zong kha nan tha thu ngaingai. Biakinn te rak pu ko law keimah thengthen na kan inn rak la nan ka timi kha rian nan ka fial huai cu. Rian nan ka fial i khat le kami motor nan mong thiam lo ca kan ngaithiam hna. Atu i motor a mong kho lo mi hi cu nan hmai kha hman si lo. Motor a mong lo mi kha nan kut in thlir ter, ter hna ning law nan hmai kha hman si lai lo caah vei nan ṭape si ko usih. Nan driver kan tampi ko, nan nan ngeihchia hlah u, nan driver kan tampi ko. Siseh, Khrihfabu ṭhanchonak ding caah Khrihfabu a rianṭuanmi tlam a tlin khawh nakhnga ding caah cun aho paoh kha kan i bawmh dih kha a haumi si. Kanmah le kan ti khawh cio tiin kan dir le kan cawlcang kha a herh caah cucu ka hun chim ta duhmi si. Tuchun kan tlangtar teinak nun chungin title a hun benh chih ka duhmi cu sehchih nun, sehchih nun cu teinak a si timi pakhat tein chim ka duh. Pakua pahra pi chim ning law, suimilam pahnih hna khi chim ning law ti khi ka hei ruah pah i sihmanhsehlaw duhfa tuk in kan chimmi zong kha caan caan ahcun a tlau le a tlau ve hui ko i cucaah duhfa tuk in pakhat tein ka chim lai. Duhfah taktak in pakhat te ka chim lai i cucu Bawipa nih rian ṭuan hram ko seh. Sehchih nun ka hun ti bak in cun aho paoh nih nan thinlung ah nan ruah cio lai tiah ka ruah. An chim ṭheumi ka theihmi nungak he nungak helh lawng thingtum leh lawng an ti maw? Mah cucu Zophei holh le Lai holh ma ka cawk ka thei lo. Ka cawh rua. Keimah duh paoh in ka chimmi khi si i a taktak vei Ka chim duhmi nan lung nan pemh lai tiah ka ruah i nan pemh poah ah khan cun a zei holh a va si zong khin si ko seh. Kha Lengso khe lawng thingtung pali lawng timi kha a taktak a si. Mah khakha an chim sawsawhmi khi si lo. An phuah chommi zong si lo. Khiti kan chim ahcun a va kaih ko lai tiah khin pehton sawsawh in ruahdam sawsawh le theology sawsawh khin an chimmi si lo. A taktak khi si. Biatak chuah in i seh chih bak in hell ah khan cun ruah lopi zong khi a tlamtling ko. A si kho lai lo tiah kan timi zong khi i seh chih ah khin cun a tlamtling ko. Nanmah le nan khua cio te ah khan va tuak hmanh u law va zoh hmanh u law zia ma cu cu si ma ti si khawh nan timi khi a si khomi tampi nan nan hmuhmi khi um ko. Mah kha kha aa seh chih caah a si. Pa nih hin cun khati khan heh chet i seh chih in biatak chuah in lungdongh lo tein helh pengmi khi cu a caan a pekmi le a thinlung dihlak a pekmi le a thazaang dihlak a pekmi in a helh lawngmi khi cu tlam cu a tlimter ko. Tlam a tling kho lomi zong cu zeimawzat a um ve ko. Sihmanhsehlaw nungak nih helh cang ahhin cun za ah 99 point 99 cu a tling ko. Nungak nih helhmi paoh hi cu nan va hmu cio ko kha. Nungak nih ka helh cang selaw a ti ahcun a ong min bak a tei bak. Cucaah nungak pawl nih tlangval anih cu ka helh tuah selaw tiah a zuan hnawh cangmi khi cu 99 bak a tlam a tlin caah Jesuh min in Jesuh helh ve tuah usih. Hallelujah. Jesuh helh ve tuah usih. Jesuh helh ding in i seh chih bak hna usih law kan Jesuh Khrih hi biatak tein helh ve tuah usih. An nan ka neih ahcun kan neih ve hna lai a ti i cucaah Jesuh an naihmi cu an naih ve bak hna lai. Tlangval belte cu kan duhmi nungak kha kan van naih i a kan duh lo si ahcun sorry bak kan si ko. Eibar kan chuahpi bak lo. Kan i thipi mi zong khi Kawl holh i vun i lam ning law ṭaphet ah a chih an timi kha ka khat ṭaphet ah a chih khan kan va naih i kan va helh len zong ah khin an kan duh lo cang ah khan cun kan dih ko pa cu kan kir bak kan kir bak nu cu ka helh cang selo nan ti ahcun an nan tei bak ve. Cucaah cun nan ṭhawng bak nu pawl hi cu kan nan ṭhawng bak kan nu le pawl cu ṭhawnnak hi Bawipa nih an pek hna i an pekmi nan nan ṭhawnnak hi a mak tuk cawk khawh a si hrimhrim lo. Kha ṭhawnnak ka hmang in Jesuh hel u sih. Hallelujah. Jesuh hel tuah u sih. Na ngah bak lai. Pa man vai na hel i na ngah si ahcun Jesuh chinchin cu na seh chin na helh bak ahcun a rau lai lo rau lai lo chan tampi pek hau lo na thinlung bungh bakin na helh bak ahcun Jesuh cu foi tein ngah si pa zong nih aho po nih hin Jesuh hi thinlung thinlung dihlak bakin hel tuah usih nei ve ko usih law i seh chin nun in kan kal ahcun teinak kan hmu ko lai ee ti chim ka duhmi si. Zeicahtiah chanrelnak pahnihnak dal 20 dal ruk cang nga kan dihlak in rel tuah usih ṭhut bu tein rel ko usih. Bawipa ṭihnak kha a cawnpiaktu Zekhariah chan ah khan Pathian kawl kha aa sehchih i Bawipa a kawl chung vialte cu Pathian nih khuaawng a pemter. Ahodah si ma khi? Ahodah si hnga tiah nan ruah? Khi Zekhariah chan i Pathian kawl aa sehchihmi pa cu ahodah si? A dang ka vun rel lo caah kan chim ṭhan ko hna lai mu. Oh my God. Nan ruahnak rumro in nan chim i Hezekiah siangpahrang si. Kan Khrihfabu in Hezekiah nan um lo i ahohmanh Hezekiah ai sakmi hi nan um lo e. Hezekiah siangpahrang si. Hi Hezekiah siangpahrang hi Pathian kawl kha aa sehchih bak ti. Hika hin cun Hezekiah siangpahrang aa sehchih ko na tein hika nih ma chanrelnak nih a timi cu Hezekiah si lo. Kha aho dah si kan zoh kan chim hna lai mu. Uzziah siangpahrang si. Uzziah siangpahrang. Hezekiah zong cu Pathian kawl kha aa sehchih taktakmi si. Israel, Judah hi phun hnih hna siangpahrang ah hin Hezekiah bantuk hi an um lo ti, ti, ti awk in um ve. Hezekiah hi Pathian aa bochan taktakmi a pupa hna keneh a zul i Bawipa aa sehchih taktakmi siangpahrang a si ve i sihmanhsehlaw hi chanrelnak pahnihnak 26 cang nganak i kan nih a chimmi tu cu Uzziah siangpahrang a si. Uzziah. Hi Uzziah siangpahrang nih hin Bawipa kawl hi aa sehchih i cucaah Pathian a kawl chung vialte cu Bawipa nih khua a pemhter ee a ti. Hi siangpahrang pa nih hin kum 16 a tip in siangpahrang a ṭuanmi a si i kum 16 a tlin le cangka in a pa a thi i Israel mi pawl nih siangpahrang ah an ser. Siangpahrang ṭhutdan ah a vun ṭhut bakin anih cu siangpahrang ka si cang hih tiah uanthlarnak le i zumhnak le i uahnak le lungngannak le lungpuamnak pakhat hmanh a ngei lo. Kei siangpahrang ka si cang, siangpahrang ṭhutdan ah ka um cang tiah nawlngeihnak kha pakhat hmanh ai la lo. Siangpahrang ṭhutdan a hun ṭhut bak i amah kha cungcuan kha a hun i lak lo i a thinlung zong ah khan lungpuamnak le uanthlarnak le lungngannak pakhat hmanh um lo i vai ah nawlngeihnak zong kha pakhat hmanh i lak lo i Bawipa aa bochan. Pathian kha aa sehchih. Israel Pathian, amah kha siangpahrang a hung sertu Israel Pathian kha a hun i sehchih tikah Pathian kawl kha a hun i sehchih tikah Bawipa nih khua a pemhter ee a ti. Hallelujah. Cucaah u le nau hna, Pathian i sehchih hi khua pemnak a si, teinak a si. Kannih nih tuchun ah hin zeidah kan i sehchih? Nifatin kan nunnak ah zeidah kan i sehchihmi a um? Ei, i, kal, tuan, thawh, kal ṭhan, ei ṭhan, ṭuan ṭhan, i ṭhan, mah cu maw kan i sehchih? Nifatin te zeital kan ruahmi um maw? Cu nifatin tein ṭuan ei i ṭuan ei i kal cu lawnglawng cu maw kan caan kan diter i zeital kan i sehchihmi um maw? Hi tining tein ma zarpini zarpini fate kan ra i kan ṭin kan i thawh ṭhan kan ei ṭhan cu ti lawnglawng in cun kan caan kan dih. Zeital kan i sehchihmi um maw? Hi siangpahrang pa Uzziah nih hin Uzziah lawng si lo e Hezekiah zong si ṭhiamṭhiam ve ko. Siangpahrang pi an si i an pennak chungah siangpahrang pennak chungah cun ngeihchia cu a tam liangluang. An inn le an lo, an ei an din te pawl cu rel cawk a si lo. Anmah ca cu zeihmanh tuahmi tuah ding kan ngei lo. Siangpahrang ṭhutdan an hei ṭhu ko. Eidin awk le a hermi vialte cu tlangbawi an ngei dih. Chungṭuan an ngei dih. Anmah nih zeihmanh tuah ding an ngei lo. Ei caan a za cang ti ahcun Bawipa kan ei cang lai ti bakin ṭuanvo ngeitu nih a biak bak an hun biak hna i ei cang rak ei cang an ti hna. Ai tho a tho i a va ei ko. A kut hman khi amah tein ai ṭawl lai tiah ka zum lo he. A kut ṭawltu hman khi an um kho men. Cutluk khan cun an bawi. An thil hman khi hrukter hna sehlaw a dawh. Cutluk khan cun an bawi. An kal lei ah an hmai ah minung an kal chung security caah A hmai ah a kal piaktu an um, a kal chungtu ral an um sual lai tiah a kal chungtu an um i cun a hnulei zong in ral an um sual lai tiah a zultu an um fawn. An himnak ding caah ral nih an tong khawh sual an tong sual hna lai tiah a vengtu an um. Him tein an kal. Zeidah an tuah? Hi siangpahrang hna nih hin an ram chungah cun kan ram zeitindah a him khawh lai ti cu khua an ruat ve i zan ah hngilh khawh lo tiangin an ruat ve ko lai. Sihmanhsehlaw an thazaang chuah in an thlan ṭipi pei in rian kha nanmah nangmah le keimah bantukin an va ṭuan ve lem lo. Sihmanhsehlaw siangpahrang ṭhutdan ah ṭhut in khua an ruat i tlang an tlak i zeitindah kan ram a him khawh lai ti cu an rian a si ve caah an rian chungah cun an i phum ve. Hi siangpahrang Uzziah le Hezekiah bantuk pawl hi an rian chungah an i phum ah hin zeidah an tuah? Pathian kawl an i seh chih e ti. An rian an ṭuan pah in Bawipa fimnak ka herh an ti cang kha. Solomon siangpahrang nih Bawipa fimnak ka herh hi vialte Israel mi uk khawhnak ding ca hin ka uk khawh nak hnga ding ca hin fimnak ka herh e a ti i Bawipa sinah fimnak a hal. Bawipa bochan. Siangpahrang nih hin Bawipa aa bochan lomi amah fimnak thazaang aa bochanmi siangpahrang pawl cu mual an pho lengmang. Raltuknak a hun phan tikah an sung lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi siangpahrang cu ral an tei lengmang. Bawipa aa sehchihmi, Pathian kawl aa sehchihmi cu an rianṭuannak ah, an ral dohnak ah tlam a tling i Bawipa nih khawng a pemhter e ti cu. Cucaah hi Uzziah siangpahrang bantukin Bawipa aa sehchihmi siangpahrang hmanh nih cuti Pathian kawl aa sehchih ahcun nangmah le keimah chinchin nih cun zeihmanh a chuahpi lomi minung pakhat hmanh a uk kho lomi a chungkhar hmanh ṭha tein a uk kho lomi kanmah chinchin nih cun Bawipa kan i sehchih Pathian kawl kan i sehchih a hau ve ko lo maw? Kanmah tein kan tuah khawhmi, kanmah thazaang fimnak in kan tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo bu ah hin Bawipa i sehchihnak ah kan daithlang sual maw? Daithlang kho ding kan si lo ee. Hi Uzziah siangpahrang lawng si lo Abraham zong hi zeitluk in dah a rak i sehchih ve ti hi zo tuah u sih. Genesis 12 pakhat pahnih pali ah Abraham nih zeidah aa sehchih ve? Bawipa nih Abraham cu a thawh i na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah, tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai, tiah Pathian nih a ti. Zei ruangah? Pathian nih hin Abraham nih a zumhnak ah aa sehchihmi a hmuh caah a si. Bawipa nih Abraham na inn, na pa inn, na unau pawl hi chuahtak hna law kan hmuhsakmi ram ah kal tuah a ti. Abraham nih Bawipa a zumh i a zumh le cangka in kha a zumhnak kha thiam thiannak ah cohlan piak a si i a zumhnak kha pom piak a si tikah Abraham nih kha a zumhnak ah khan fek tein aa tlaih i aa sehchih tikah aa sehchihnak khuaika dah kan hmuh? Abraham nih a zumhnak hi khuaika zawn ah khin dah aa sehchih ti kan hmuh khawh? Kan hmuh khawhnak cu a chuahnak, a ṭhannak, a nu le pa, a u le nau a chuahtak hna. A khua bak, a inn bak a chuahtak i khuaika ka kal lai ti hngalh loin Bawipa nih kan hmuhsak laimi ram ah va kal tuah a ti i Abraham nih a kalnak hi a theih bal lonak hmun ah a kal. Abraham nih hin a kal tikah a va kalnak hi a unau an um lonak, a khua a si lonak, a miphun an si lonak ram ah a kal. Hmun dangpi ah a kal. Cucu sehchih nun a ngeih ca a si. I sehchih la selaw a zumhnak kha fek tein i sehchih la selaw cuka le kal zong kha a duh theng lai lo. A zumhnak kha aa fian tuk caah ka zumhmi hi a nungmi Pathian a si tiah a hmuh caah hin vawlei tlaihchannak, inn le lo tlaihchannak, thilri tlaihchannak ngeih ti loin Bawipa nih a chimmi ah hna thiang tein lunglawm tein lungawṭawmnak pakhat man ngei lo tein Bawipa nih cuka cun kal a tinak te ah dai tein lawm tein a kal ko. Cucu a zumhnak aa sehchih ruangah, a Pathian aa sehchih ruangah vawlei tlaihchannak, inn le lo thilri tlaihchannak ngei loin a chuahtak i a kal ti kha kan hmuh. Cucaah sehchih nun nih hin tlaihchannak, duhfa kaunak, vawlei thilri tlaihchannak te pawl khi a kaltak dih e ti khi sehchih nun nih hin a langhtermi a si. Canglinak ah a vun langhtermi nih khan Abraham cu kum 75 a si tikah Bawipa nih a chim bantuk khan Haran khua khua Haran khua ah cun aa thawh a ti. Aa Bawipa nih cuka cun kal a ti i ai thawh ah hin kum za le sorry kum 75 a si cang e a ti. Cuka cun Haran khua ai thawh ah khin a kum cu zeizah va si hmanhseh zeizah va si hmanhseh a va kalnak hmun hi a theihmi si lo, a um balnak si lo, a um bal lonak, a kal bal lonak hmun ah Bawipa bia bangin ai thawh khi a si. Cucu a zumhnak aa sehchih ruangah, Bawipa aa bochan ruangah, kanmah si u si law cuka cun ka theihmi zong an um lo i ka hngalhmi zong an um lo i ka rualchan zong an um lo i ka hawikom zong an um lo i bawmtu ka ngei lai lo, zeitindah khua ka va sak lai tiah kan va ti men hnga. Abraham cu Pathian sinah biahalnak pakhat man ngei lo tein dai tein ai thawh i kal ko. Cucu sehchi nun nih a langhtermi a si. Cu thawng cun Pathian nih Abraham thluachuah a pekmi kha hmuh a si. Sehchi nun nih hin teinak nun a pek i hlawhtlinnak nun a pek ti hi kan hun hmuhmi a si. Cu ve bangin Daniel cauk zong ah khan kan rel lengmangmi, kan theih lengmangmi, uar a um taktakmi, kan uar taktakmi hna Shadrach, Meshach, Abednego, anmah pathum kan uar tukmi hna mi ralṭha, zei ruang ah dah hi tluk in an ral a ṭhat? Zei ko dah an ngeih? Hi Shadrach, Meshach, Abednego meiphu chungah paih ding an hmai ah meiphu a let sarih in tuahmi an nung bakin hitin tlaih in meiphu chungah va paih ding a simi, atu bak in meiphu chungah an ka paih lai i mei nih a ka khangh viar, a ka kangh viar lai tiah an theih ko bu in zei ruang ah dah siangpahrang nawl cu an zulh lo e? Zei nih dah hi thihnak hi a thimter hna? Thihnak le nunnak pahnih in um cang. Thihnak le nunnak pahnih in takhin a dir komi, na nung lai ma na thi lai timi ah zei ruang ah dah thihnak cu an i thim? Thihnak hmanh ahcun thih sawsawh a si lo. An nun bu bakin meiphu chungah va pei in mei nih hitin fimhring tein nun bu bakin mei nih khangh ding an i thimmi cu an hrut maw? Mi hrut an si lo maw? Na hrut cang ti ding pe an si cu. Thah ding hmanh ah khin meithal in kah ding ka cu vui khat ah kah i thi cawl ding si fah loin second pakhat te ah thi ding khi an si. Hngawng tan ding si ahcun chikkhat an tan lai i thi colh ko lai, a tuar lai lo. A tuar cu second pain te si lai. Sihmanhsehlaw meiphu chung va pei ding, mei nih khang dingmi cu mi nih pa zeiza dik a rau lai. Mi caan zeimawzat cu a nunnak kha mei nih cun a hun hlio a hun kang lai i zeitluk in dah a tuar lai tuak hmanh u. Zei ruangah dah zultu pawl nih chiti in kio cu an i thim me? Chiti kha ukang ah khat lak tiah chiti an lumter an tlawhter i chiti a tlok cuahmah mi ah an nun bu in lak in chiti chung va paih khi zei ruang ah dah an i thim me? Chiti chungah chiti a tlok cuahmah mi chung va paih cu um rih seh. Tuak hmanh u kan kut par te hmanh in chiti a tlok mi chiti nih a kan peh hmanh ah khin zeitluk in dah a fah. Me kan kiomi in kan va peih i a rak kan chiti nih a rak kan peh tikah zeitluk in dah a fah. Cu tluk chikkhat te dawl khat te nih a rak kan pehmi a fahmi khi tuak hmanh u law an mipum ningpi in chiti a tlokmi cu va pei dingmi an thei ko buin an i thimmi cu an hrut maw? An hrut ko lo maw? Zei ruangah hi Sadrak, Mesak, Abednego pawl hi unau pathum hna meiphu cung pei dingmi an i thim bakmi zultu pawl nih chiti kio chiti a tlok cuahmah mi chung pei ding an i thimmi rang in thi lak in hnuk an i ding an i thimmi hluah in an cheu hna cu zong cu an i thim an hrut maw? Sehchih nun nih hin zeihmanh ṭihnak a pek hna lo. An i sehchihmi um cang caah Khrih ah hin an i sehchih cang i Khrih zumhnak ah hin an i ṭemchih an nunnak dihlak in an i ṭemchih cang caah thihnak a si zongah an ṭih ti lo. Zeihmanh vawlei ah hin ṭihmi an ngei ti lo ee. Hihi sehchih nun i a phi chuak cu a si i a si ahcun zultu pawl kha sehchih nun an hun ngei i chiti in kio an si i zeidah teinak an hmuhmi cu a si. Hika zawn hi Sadrak, Mesak le Abednego Daniel ngan pathum a hme 16 in 18 tiang ah hin annih pathum cu siangpahrang zei bantuk zeiti si zong hmanh ah kan i leh ding um lo leh ding pakhat hmanh kan in ngei lo na tuahmi milem kan bia lai lo zeihmanh na nawl chuahmi cungah kan kun lai lo na milem cung kan bia hrimhrim lai lo kan Pathian nih cu a kan kham lo zong hmanh ah a kan kham lo zong ah an ti ṭhiamṭhiam. An va peih hna i Bawipa nih a sunparnak a langhter i a khamh hna i an samfa hmanh hi mei nih a kang lo i meirim zong an nam lo ee. Practical in Bawipa nih hika zawn ah hin Nebuchadnezzar kut chungin a khamh hna. Sihmanhsehlaw zultu pawl belte cu hluah cheunak in chiti chiti a tlok thluahmahmi chungin Bawipa nih a khamh hna lo. Zei ruang dah a khamh ve hna lo ee? Hi tluk in an i seh chih ko nain zei ruang dah a khamh ve hna lo ee? A si ahcun ta zultu pawl cu teinak an hmu lo maw? Sehchih nun cu teinak a si kan ti ṭung. Zei ruangah dah zultu pawl nih hi tluk in an i sehchih i an i ṭemchih i thih tiang an zul ko bua zei ruangah dah a khamh hna lo? Teinak an hmu lo maw? Nihin ni ah hin Bawipa nih teinak a pek hna nak hi phun dangpi a si. Adonairam Jason nih Kawlram a rak ra i thawngṭha a chim a chim i kum ruk hnu ah mawngnaw pakhat nih tipil a ing. Kanmah si usih law kum ruk chung tiang ahcun kan lung a dong cikcek lai. Kum ruk tiang ah pakhat man ka tlai kho hna lo kan ti lai i kan lung dong lai i kan kir kho men. Sihmanhsehlaw casan cu sehchi nun a ngeih cang caah Khrih ah aa sehchi cang i aa thihpi cang caah lungdong lo tein a chim lengmang i kum ruk hnu ah mawngnaw pakhat nih tipil ei in i 36 a rauh ahcun Kawlram ah Khrihfabu 250 an dir cang a ti. Cucaah u le nau hna, tuchun ah hin zeiti lei huai in dah kan i sehchih ve? Khrih hi kan nunnak dihlak kan sining dihlak in hel u si law kan zumhnak ah hin biatak tein i sehchih ve tuah u si law Bawipa nih kanmah le kan khap cio tein teinak a kan pek ve ko lai dakaw teitu kan si ve ko lai e Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Siacun kan dihlak in kan dir lai i caan donghnak lei kan pan hna lai. Thluachuah thangṭhat nang hla kan sak hna lai. Tuchun a tlangthiang ah mipum in siseh, online in siseh, thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, thawngṭha biatak in, thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.